Чӑваш Енре IT-классен шучӗ ӳссе пырать. Черетлӗ вӗренӳ пӳлӗмӗ Шупашкарти 65-мӗш шкулта УПК-21 проектпа килӗшӳллӗн уҫӑлчӗ. Пулас программистсене мӗнле ӳстереҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Ҫӗнӗ технологи лапамӗнче специалистсем ачасемпе киберхӑрушсӑрлӑха тишкереҫҫӗ, сайтсемпе программӑсем, вӑйӑсем хатӗрлеме вӗренеҫҫӗ. IT-тытӑм вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчесе искусствӑлла интеллект пӗлӗвне ӑша хываҫҫӗ. IT-класра йӗркелекен уроксене информатика предметӗнчен самай анлӑрах ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫак IT-класс пирӗн шкулти ачасене информатика урокӗсенче питӗ пысӑк пулӑшу кӳрет пуль тетӗп, мӗншӗн тесессӗн пулас хӑйсен профессине суйлас пулсан ачасем ҫак IT-класра вӗренсе, тавра курӑмне ӳстерсе хӑйӗн пуласлӑх профессине суйласа илме пултараҫҫӗ. Вӗсене ҫак IT-класс питӗ пулӑшасса эпир шанатпӑр ӗнтӗ. Чӑваш чӗлхи урокӗсенче те эпир проектсем хатӗрленӗ чухне, тепӗр чухне ытти сайтсем ҫине тухнӑ чухне ҫак кабинет пире питӗ пулӑшасса шанатпӑр. Инноваци класӗн кураторӗ регионти IT-кластер ассоциацийӗ пулса тӑрать. Унӑн ертӳҫи Владимир Лидерман республикӑра «Цифрӑлла Раҫҫей» проект тилхепине тытса пырать те. Кунашкал вӗренӳ лапамӗ иртнӗ ҫул авӑн уйӑхӗнче Ҫӗрпӳри шкулта уҫӑлнӑ. Ҫитес вӑхӑтра вӗсен йышӗ тата та хушӑнмалла. IT-классем пулӑшнипе республикӑри предприятисем валли ӑста специалистсем хатӗрлеҫҫӗ те. IT-тытӑмра ӗҫлеме пултаракан вӗрентекенсене те республика хӑех хатӗрлесе кӑларать. 40 педагог вӗренӳ тухнӑ та ӗнтӗ. Вӗсене чаплӑ лару-тӑрура свидетельствӑсем пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Ракчеева, Георгий Кривошеин.